Bismillahirrahmanirrahim. Me got şeklê ewil ew e ê ku biye miyar ji ulûma re biye mîzan ew e. Ew e terazî ew e. Em ê vê dabînin ji bo ku bibe qanûn bibe qaîde qural û netîce jê derê. Cemê de li gotiye we şert û întac şekl ewel îcab sora kulliyetul kubra. Sebebê ku dirûbê mintîce derbê ku ana bêje şek qismê ku netîce didin bêje çar in ya. Ew sebebê wê ev ha. Çunkî şeklê ewil gerek sora mucîbe be, gerek kubra jî kulî be. Wextê de got sora mucîbe be, kubra kulî be, çar ew jê dertê, çar darb jê dertê. Esas normaldan mesela ku van şerta tune bin, Suxra û kubra heye ne werê? Her kî ji wan mucîbe û salîbe. Her kî ji wan kullî û cuz'î. Yanî durt kere durt heye ha. Durt kere durt 16 ne werê? Normaldan esas 16 heqê wê 16 derbin ha. Heqê wê 16 derbin. Îca wextê te got gere şeklê gere sora mucîbe be. Ê te got sora mucîbe be sora mucîbe be. Manayê demek sora salîbe nayê. Salîbe nayê ê kulî jî salîba kulî hebû, salîba cuzî hebû. Herdu jê derketin. Hewerê ya herkî ji vana bi her çar wanê dinê re derketin ê kubrayê re. Ê kubra mesela mucîbû bûna, salîbû bûna, kulî bûna, cuzî bûna. Îkî kere dört sekiz, sekiz jê derket. Sekiz derket ma çend? 16 ma sekiz. Newerê. Ê te got kubra jî kere kulî be. Ego kubra jî kere kulî be. Viya sora gere xwe mucîbe be. Ê mucîbe be yani mucîbe yani dikve kulî û cizî. Mucîba kulî mucîba cizî dido wa. Ê te got kubra jî gere kulî be. Demek piştê kulî be dibe kulîya mucîbe be kulîya salîbe be. Ê iki kere kî ma. İki kere iki ê loma dur çiye tu arba. Viya bên tariqa tariqa ew ê isqatê. Tariqa heta bên yani yani dirêya ew dikina. Vê tariqa tehsîl û tariqa isqatê. Wextê mesela wek me got jê bavê jî te te van şerta got wan lê ji ber dertê. Wextê ku mesela ana me me ew da me terîqa îsqatê çêkir. Mesela te got sora gere mucîbe be. Ê mucîbe kubra kullî dibe kullî be dibe cüz'î be dibe cüz'î be dibe salî be. Ê li vir ê siyê ketin çi ne? Sora gere mucîbe sora salî be. Salî be dibû kullî dibe cüz'î. Û her çarê wana jê derkete heşt. Got te got kubra gere kullî be. Kubra gerek kulî be. Ê kubra sora sora ew bûya. Sora mucibe bûya. Mucibe kulî û cüzî bû. Te got kubra jî gerek kulî be. Mane kubra gerek kulî be yanî cüzî nayê. Û cüzî be mucibe be salî be. Ev jî wextê mesela ev ev sora ku mucibe bû. Çi çi kulî çi cüzî bu her yê ew ê kubrayê cüzî. Her her du kubrayê cüzî çi mucibe çi salî be. Ew jî dîsa jê derketin. Ew jî kelekî derket yani ya. Kelekî dur. Ne were? Ê çarê ne jî 80 derket ma çend? Ma çar. Me biraz bin tariqa isqatê. Em duên gere biya bim ê ne jê dabê. Tariqa tahsilê ê xwe bikere sora mucibe be. Ê mucibe çend hebin? Ya kulî ya cüzî. Dê kubra gere kulî be. Yani cüzî nayê. Ê kulî çend hebin? Ya mucibe ya salî be. İki kere iki her her kî van mucibe sora her kî van kubra ra Her di suxra di kubraya ra yan bey kerekî. Mesela sora mucibe, muciba kullî bi kubra kulliya mucibe ya kubra kulliya salîbe dido. Suxra mucibiya cüz'î bi kubra kulliya mucibe kulliya se dido. Ev ji terîqa tehsîlê. Fêm dikin? Yani te got şertê şeklê ewil întaca şertê şeklê ewil şertê wî îcaba sora kulliyeta kubra çar heb dimînin ji xwe. Sebebê çar heb dimînin ev e. Çünkü şertê şertê ev be tu terîqa tehsîlê lê mêze kî ji xwe kî kerê kî ye. Terîqa îsqatê lê mêze kî ji wextê te got îcaba suxra selba suxra û bi her çarê dinê heşt heb dîrek jê pêda Te got terîqa îsqatê lê mêze kî. Te got kulliyeta kubra ev îcaba suxra bi her du kulliyê dinê jî bi her du kulliyeta cüziye kubra re jî derketin. Çar çar jûr derketin. Ma çar. û zaten ew ê terîqa tehsîl ji xwe sattar hek. Fehm kir? Loma dibe dûrûn tecî min tişte tu erbaat. Darbê ku netice din çar. الضرب الاول مثل كل جزء هل ما قلت قال صورة موجبة به إجابة الصورة مثل موجبة تبقى كلية بقى جزئية ولا كلية وكل مؤلف محدث ما قلت هي جرك كبرى ذات هي جرك كلية به شو موجبة به شو سالبة به إبراي كلية موجبة لا تساوي فكل شيء محدث En ev tertîba wan jî li gora en ê ku ew wiha. Çimkî mesela en eşrefê qediya ku kulî û mucîbe bin. Ne were? Wextê ku kullîtî tune be hinkî xesespî tê de heye, kêmayî tê de heye. Wextê mucib nibe ew jî hinkî exes e. الثاني كل جسم مؤلف هي صورة مدوجات موجبة بيا صورة موجبة وكلية نوري ولا شيء مؤلف فقط جا كبرى هي جرى كلي بونا جرب صالبة نوري صورة موجبة را دبو صالبة دبو كلية موجبة كلية صالبة. فلا شيء من الجسم قديم دقات بكن لذا مثل النتيجة تابعي لا شيء يعني تابعي أوي يعني تابعي صالبة. چون نتيجة تابعي أخس مقدمتين هادو مقدمة كي أخس بسينين نبساطي أخس لا أخص. چونكي أخس يعني كيف؟ مگو إيجاب سلبية چتره كلي جزئية چتره مثل واي دودا يك موجبة يك سالبة نتيجة سالبة. الثالث بعض الشيء قال بقول كبرى قال جواب صورة دبا كلي هادو كلي كبرى زاد طريقة تحصيلي شكل يا. صغرى موجبة كبرى موجبة را كلية موجبة. صغرى موجبة بكلية سالبة را. يعني كبرى كلية سالبة را. شو كبرى هي قال كلية كبرى كلية يا سالبة يا موجبة. إجا صغرى موجبة بكلية جزئية. إجا صغرى جزئية جزئية موجبة بعض الشيء مؤلفة. إذا كبرى قال هي كبه هي قال كليبة وجه كلية يا موجبة لا سالبة. وكل مؤلف الحاصل إجا كبرى كلية موجبة فبعض الشيء حاجة. بذل النتيجة طبيعي سأخس مقدمتين جزئيات. وقت يجي جسم مركب وتم مركبة حادث يعني جسم شبه حادث. الرابع بعض الشيء مؤلف صغرى بذل كلية شيء موجبة جزئي. ولا شيء من الفقد كبرى هي جرى كليبة وسالبة إيجا بقدي ولا شيء من الفقد إفعال جسمي ليس بقدي ليس طبيعي سأخذ مقدمتين فهمو أبكو والقياس الاختلالي ما نتبرتاتنا لما هو قياس استثنائي قياس اختلالي قياس اختلالي أو كل نتيجة ونقدي نتيجة نقي بالفعل نبسكو بالفعل حسب ظاهر. خصوصا آ استثنائي كم مسكول أو شيء حسب ظاهر مسكول حسب حقت أو برشكي مسكول المقدمات نتيجة جملة سريعة. قياس اختلالي إمام راكب حمديتين يجد حمديات شيء بك ما مرة. كل سبالة وكل مالف محدث ده حديث. وإمام تصلية البجد متصلات شيء به. كقول كان الشمس طالعة فالنهار موجود يعني متصلين. وكلما كان النهار موجودا شقر روج هباء فالأرض مضيئة. أرض رونية. نتيجة من أوجوانات متصلة. كلما كانت أداة أوية أداة شرطية نوري. نتيجة إن كان الشمس طالعة فالأرض مضيئة. مفهوم؟ وإمام من الفاصلتين دبك قياس يختارج منفصلة كقول كل عدد فهو إما زوج وإما فرد. إذا نم منفصلة وكل زوج إما زوج زوج وزوج ثاني هاد جوت يا جوت جوتان يا جوت تكانة. ها موري ينتج كل عدد إما فرد أو زوج زوج وزوج. عدد يا فرد تكه يا جوت جوتان. موري جوت جوتان مثلا چهار هشتارانه چهار جوته وحشنا جوته جوت جوتان أو زوج الفرد ياجي زوجي تكاية. نوري مثلا ده نه زوجي زوجي پنجانی نه پنج نه تكه. وإمام من حمدية متصلة ياجي قد قياس اختراج حمدية متصلة كتير كقول كلما كان ذا شيء إنسان فهو حي يحد أوي متصلة وكل حيوان جسم أبشي حمدية نتيجة كلما كان هذا الشيء إنسان فهو أبشي. وإما من حبلية ومنفصلة يعني حبلية منفصلة كذبة كقول كل عدد إما زوج إما فرد غير منفصلة وكل زوج مقسم تساوية نفس ذو قبل أبشي حملية نتيجة كل عدد إما فرد أو مقسم تساوية يا تكا يا أشي هذا يعني زوجة مقسم تساوية زوجة. وإما من متصلة منفصلة متصل منفصلة كقول كلما كان هذا الشيء إنسان فهو حيوان متصلة وكل حيوان فهو إما أبيض يعني شيء كذا وكل حيوان إما أبيض أو أسود وره أو شيء مثل منفصلة لأن كل ما كان هذا الشيء إنسان فهو إما أبيض أو أسود أبقى يوم. فهمت كيف؟ عم بهل بدر. يعني وأما القياس الاستثنائي قياس ما قلت نتيجة يا نقيض نتيجة بالفعل مسكوتة وما تقولش بين استثنائي شيء أداة استثناء لكن نتيجة فالشرطيات الموضوعة في شرطيات هنا شرطيات شو دمك شرطيات كده نوري شرطي شو متصلة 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 أو شرطياوي إن كانت متصلة أجر متصلة به فإثناء عين المقدم ينتج عين الطالب. Îsna eynê muqeddimê netiya eynê taliyê de. Eynê şertê netiya eynê cezayê de. Yanî ku şert hebe ceza heye. Çîmê de ceza lazimê şertê ye. Ante ku îmkan şems saleten fe naru mewcud. Vücuda neharê baliyê çi ye? Baliyê tulu'a şemsê ye. Yanî lazimê wê ye. Nêze melzûm hebe îllem lazim heye. Heywan hebe Şê mewzû însan hebe îllem heywan hebe. Ema hebûna lazimê me got ev lazim galib am in. Lazimê xwe nake hebûna melzûmê. Dibe melzûm hebe, lazim hebe, melzûm tune be. Dibe heywan hebe, însan tune be, tişkî nêra hebe. Loma min ev ji bo mesela lizûmê ye ha. Îsna eynê muqeddimê me zene çi eynê taliyê de. Çimkî me got talî muqeddim melzûm e. Di wextê melzûm eynê îsna eynê yanî heye. Netîce eynê talî çi talî lazim e me gotê melzûm hebe lazim heye. Ke qewla me de kan hade însanen eger ya însan be fewe heywan e. Ne were? Ev şertiya me mutasî ew e mutasîle ye. Ya îsna eynê muqeddimê bikin lakînehu însan. Îsna hade însan min ne lakînehu însan. Îsna yani însan e yani muqeddim heye. O zat feyekûn heywan e. Wê talî jî hebe. Fêm dikin çi me got melzûm hebe lazim îllem heye. Ve îsnau neqîdi talî mêze ku lazim tune be melzûm îllem tune. Heyvantî tune be ne însan heye ne feres heye yek wan jî. Ne were? Çünkü lazim daha am be ku am tune be xas jî tune. Loma mêze dibê nabe îsna eynê taliyê. Me got ya çünkü be eynê îsna eynê talî lazim rake îsna eynê muqeddimê. Ne were? Lazim rake eynê muqeddimê. Çünkü me got melzûm lazim galib amtir in. Yani dibe ku lazim hebe jî Ew însan tune be. Ne were? Ema îsna neqîdê taliyê hev tunebûna lazimê, lazimê xwe tune bika mezûmê. Neqîdê wê, wate neqîdê be manayê te tune, îsna neqîdê be manayê demekî ew lazim tune. Ne were? Ûn tî jû neqîde li xwe. Mêze mîsalê da, înkan hada însan xwe heywan. Ev ya şertiya me mutasîle ye. Lakinew leyse bi heywan. Mêze îstîsna neqîdê heywan in. Leyse bi heywan ne neqîdê heywan in. Divê ne heywan e, nabe heywan e. Netice çi ye? Demek ku ay lazim tune. Wê çar demekî melzûm jî tune. Zeyun tüc ennehu leyse bînsan. Ama me got mesele bigotan lakin ew heywan in ne lazim bû me bigotan la fewe însan in. He? Dibe heywan be jî ne însan be. Lazimûtî melzûmtî liyaz xwade. Ve in kan munfasileten eye şartiya istina di qiyasa ime istinai da munfasile be fe istinau eyni ehedî cüz'eyn yuticu neqîtel axer. İstina eyni yekî ji wan netîca neqîtê atê de pêya men ewê de were ye. İnfisala heqî de were ye. İnfisala heqî zidê hev in. He? Ê ku te got ededu îma zewc îma ferd. Lakinew zewcun fela yekun. Lakinew ferdun fela yekun zewcen. Lakinew leyse bi zewcin feyekunu ferden. Lakinew leyse bi ferdin feyekun. Ji ziddiyet vê dixwaze. He? Dibêjî ana dibêjî îma hade şew îma insan û hecer. Ser hecer boy ne hebe. Ne were. İnsan e ne ku insan be ne hecer. Hecer be ne insan. Ne insan be bes ne lazım hecer be. Çünkü ew ne ne insan hakiye. İnsan insan û hecer mani'atul cem'e ne mani'atul kuvve. Dibe mesela qelem be. Ne were. Ama adedu mesela zewcu ferd mani'atul hem mani'atul cem hem eger servi gotiye. İşte aynı yekî ji wan netiya neqîdê êdinê de. İşte neqîdê êdinê işte aynı êdinê. Ji ziddiyet tê dixwaze. Ama mani'atul cem'e be işte aynı yekî netîca neqîdê êdinê dide ji cem'e bi. Ama işte neqîdê wî netîca aynı êdinê dade. Çünkü xulu ne memnu'e. Xulu men mani'atul ayn tercih فهمت كيف؟ لذلك قولنا هذا العدد إما أن يكون زوجا أو فردا لكنه فرد إيه فهو ليس بزوج زيادة خوازة ويستوى نقيض أحدهما في عين الآخر زيادة زيادة مثلا لكنه ليس بزوج فيكون فردا لكنه ليس بفرد فيكون زوجا لكنه زوج فلا يكون فردا لكنه فرد فلا يكون زوجا فاهم كيف؟ هو الحاصل ما قياس بحسب أوي بحسب ما تدبيع قياس بحسب صورة أدبو يا قياس حسب ما ضاوي برهان بل بجدل بل بخطابات بل بشعر بل بمغالطة وانا كن كن دقي اساس بيا ونمدي اما كن كن دقي اسطورة يواني مجال كيش بيا بخيم تمام. ونبجي خاطر. قال يجوز قد نبرا.